Selamat malam, selamat datang kembali di Siloam Stadion. Pertandingan terakhir di malam hari ini akan saling berhadapan, Raja Ampat FC versus Gio FC. Adapun susunan pemain sebagai berikut. Raja Ampat FC menurunkan pemain Asril dengan nomor punggung 88, Irgi dengan nomor punggung 46, Zain dengan nomor punggung 93, Arfat dengan nomor punggung 97, Kero dengan nomor punggung 79. Pemain cadangan, Free dengan nomor punggung 73. Gio FC menurunkan pemain Harter dengan nomor punggung 96, Ei dengan nomor punggung 98 bertindak sebagai kapten tim, Ciko dengan nomor punggung 97, Ruiz dengan nomor punggung 99, Esra dengan nomor punggung 92. Pemain cadangan, Andra dengan nomor punggung 20. Manajer Coach 7. Wasit yang akan memimpin pertandingan di malam hari ini, Saudara Roy, dibantu oleh asisten wasit 1, Saudara Epot, asisten wasit 2, Saudara Sles. Selamat menyaksikan, junjung tinggi sportivitas. Kalo nonton Babis bermain to, dong pung manajer itu. Dia yang wasit. Oh, dia yang wasit. Iya. Terus, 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 terus. Kuat, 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 kuat aja. Orang, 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 orang. Dong pung ade yang mana yang ada pegang bola itu? Dong pung ade yang seng jadi barmain ni, yang ada baru mo maso. Oh, yang baru maso. Katong ade samua. Oh, iya. Kuat, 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 kuat. Aduh. Dia punya. Sandal. Oh, itu dong manajer sana sih. Manajer paling cerewet itu. Aaron Sa. Fokus, fokus, fokus. Tanggung jawab boleh. Jangan paksa. Orang sa, orang, orang. Ih, bagus nih. Boleh. Rey Jabar, Rey Jabar. Gol pertama dari Rey Jabar FC dihasilkan oleh pemain dengan nomor punggung 97, Arfa, untuk itu skor berubah menjadi 1-0. Oh, merah kah? Asik. Salah, beta boleh, salah. Satu kali. Ya, bagus. Boom. Ya. Nah, itu dia. Dia kas kaluar akang dari gawang par apa? Ih, asik. Col sekali. Sabar. Kuat, kuat, kuat. Jalan baru main bagus. Saya punya, saya punya. Bagus, bagus. Kasih, kasih sudah. Gol. Bungku-bungku samua. Iya. Weh, Aztek! Boleh. Nah, gitu. Iya kah? Ya, bocor. Palang dulu. Mau main. Main galak, ih. Aztek musti jadi komedian sa, Aztek. Bagus sih. Wih, bola itu. Ih. Nanti Iki masuk 2 detik lai. Sini seng ada sori-sori. Mati la Rita. Itu mah. 93 boleh hancur. Ah, gol. Bagus, Slim. Ini gantong bola. Dong senggol lai tu. Satu. Iya, iya, iya. Jang manari balet di situ. Muncul. Iya. Adis. Demikianlah pertandingan pertama antara Rajawali FC melawan Gio FC dengan skor sementara 0-1.